Fabula Syrae. Horatius Cocles. Roma non fuit semper magnum imperium, neque tot provincias habuit. Antequam principes imperium tenerent, Roma libera res publica fuit. Et antequam res publica esset, regnum fuit, cui septem reges praefuerunt. Ultimus autem rex, nomine Tarquinius, qui non Romanus sed Tuscus erat, gloriosus, severissimus, et tam nequam fuit ut superbus appellaretur. Romani tamen hunc tyrannem diu perfere non potuerunt. Itaque Tarquinius, motorum criminum accusatus, ex urbe expulsus est. In Tusciam autem reversus, porsenae, Tuscorum regi et amico suo, suasit ut bellum adversus Romanos pararet, qui, verbis auditis, fronteque contracta, ita respondet, Equidem exercitum reverti non ante iubebo quam Romum expugnavero. Milites igitur Tusci, per agros Romanos a Porsena ducebantur. Singuli pedites gladium, scutum, et pilum acutum ferebant, et, sic armati, fortiter opida oppugnabant. Romani autem, inexpectato bello perteriti, ex agris in urbem fugiebant, ut vitam servarent. Postquam bellum in urbem nuntiatum est, Romani exercitum paraverunt, ut urbs, quae muris et flumine iam satis defensa eis videbator, et iam armis defenderetur. Via tamen hostibus patebat, nam pons super flumen positus erat, perquem facile Romam intrare poterant. Brevi, hostes urbi apropinquaverunt, milites vero Romani, ad flumen occurrerunt, ut eos in fugam verterent. Magna autem hostium copia erat. Singuli Romani contra binos, aut ternos hostes pugnare debebant. Itaque numero hostium deteriti in urbem recedebant. Unis tantum ex omnibus militibus non fugit. Sed manens magna voce clamabat, Quo itis, Romani? Ex animis vestris timorem expellatis? Cum hostis pontem transiret, non extra urbem, sed in urbis viis, cives nostros defendere apportebit. Nisi pontem destruxerimus, domus et templa tuta non erunt. Impetem hostium diutius susteneamus, equidem non ante recedam quam pons lapsus eret. Hic fortissimus miles Horatius appellabatur. Cognomen vero eius Cocles erat, nam altero oculo careba. Cum ille in medio pontes solus clamaret, et gladium valde quateret, hostes stupuerunt, et repente pugnare desierunt. Militem tam audacem mirabantur, et paulum metuebant. Ita ferox et fortis Horatius Cocles eis videbator. Deinde duo ali ex Romanis, quos fugae pudebat, accesserunt ut una cum Horatio pugnarent. Tum demum hostes in eos primum impitum fecerunt, sed singuli Romani multos Tuscos interficere potuerunt. Hostes, cum se a tribus Romanis priore impitu superari viderent, sagittas protulerunt, quas arcubus in Romanos jecerunt. Tunc Horatius ceteros recedere iuset, et clamens imperavit ut pons igni daretur. Den, Pater Tiberis, inquit, in tuas undas recipe me salvum! Cum primum hoc dixit, in flumum protinus disiluit, dum multa tela ab hostibus iacta ex alto cadunt. Sic unus vir fortiter Romam defendit, qui semper a Romanis, propter magnum virtutem, memorabitur.